Паян прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑм йӗркеленнӗренпе 299 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – ҫӗршыв аталанӑвне, ҫын ӗҫ-хӗлне саккунсене мала хурса йӗркелесси. Ҫул ҫитменнисем, тивӗҫлӗ канурисем, сусӑрсем саккун тӗрӗслӗхне шыраса час-часах прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫынсен пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ кашни тытӑмра ҫак службӑра вӑй хуракансем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ курӑмлӑ. Айӑплисене саккун саламачӗ хӗрхенмест. 4000 ытла ҫынна шалу вӑхӑтра тӳлемен пулнӑ. 70 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем те ҫак укҫана тавӑрас ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗнче йӗрке пӑсакансен тӗлӗшпе 11 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе вӗсене тӗрӗслесе тӑракан органсен рейчӗсен шутне чакарттарнӑ. Патшалӑх, муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртменшӗн 43 миллион тенкӗ бюджета каялла тавӑрттарнӑ. Ҫак кашни ҫын хисеп хыҫӗнче уйрӑм ҫын шӑпи. Шупашкар хула прокуратури ҫулталӑк каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ. Ҫапах та ӗҫӗсем курӑмлӑ. Хула прокуратури питӗ пысӑк тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ нацпроектсем хулара мӗнле ӗҫлени пирки. Тӗслӗхрен, ача сачӗсем нацпроектпа мӗнле хӑпартнине эпир тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак объектсене эпир пӗр вӗҫӗм пӑхса тӑратпӑр. Эльвира Столярова паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юрисчӗ ята тивӗҫрӗ. Уявра ӗҫре палӑрнӑ ытти ӗҫченсене те сумлӑ наградӑсемпе чысларӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Юрий Марков, Республика.